Pini kadokave bangso amei, youth atum ladak la Central Sing. Mane bihek, nangtum arong ke la dun. Pini ilitum ke penang o ladak kethek ponlong, sinsap kethek ponlong itum do-ik pik. Sitame halaso ahut abang alangtum ko-an ma kamatha damne ajakong lele det ponlo, alangtum thenone akaprek kaprek aphansi klem ponlo. Laso keklem abang pini ilitum Karbi akhei, Karbi longri, emethang ahavar, emethang asimbon simsap kebi nangji abang le dam un-e det arni pidun ketheklongle det. Lasi laso aphan non ilitum ayen ta, so kamatha pon abang nelitum ke kadokave ta choro party neli choro ponlo. Lasi laso angbong pen nelitum non abang ke, ako laso aphan tame nang ilitum ladak abang ke, kethirthe adim alongri abang ke nelitum government aron ateng pen revenue nangpi nangji pulo, halaso revenue ta nelitum abang ke premium atangka pen pamai-etlo. Kadokave pen ke chiri pharo isi ra chiri phlikep angbong pen apoisa son thot si chiri isi rong hajar isi pen 1,40,000 nelitum pi-etlo. Si pini laso ateng kedamtang tarik 1, Phre achiklo, ilitum Karbi Anglong ning kethenei, ining kangsam nangkachari pon CEM Tuliram Ronghang ta dak vangsi Borjan arat aphan alangli kadokave along tame nongme hoso adim, hoso anim si than kangdaklo. Lasi nangtum ke thirthip Borjan aphan ke longle longlo. Lapen non prapjin pen nanglitum ladak ahatiar itum arisim pulo, lasi kagos sitame ladak nangpajir tekang. Alangli lamchak pilo. Lasi laso lamchak thot si pini ilitum a-EM tame nangtum abang ke Karbi Anglong CEM pen ta kadokave pangdak-etlo, ko non abang ke dak tar pangthek. Kadokave ladak pen pupu kedam aphan tar pangthek ke tar amoi ko. Lasi nelitum pini penap, nelitum havar amei atum pen ta neli chunbang Jana Sing Tokbi alangli pen pini pen nelitum havar amei ma abang pujo-an aphan ta alangli lamthe pali ponpo. Lasi halaso lamthe kepali pen ilitum dak tar pangthek komantu si patang ponji ma. Lapen komat aphan si adaito pi ma ke la neli kongchunbang Jana Sing Tokbi si pi pen alangli arju pi ponlo. Lapen alangli laso aphan abang ke cheng ponpo, un ponlo ke nelitum la hithir angbong ilitum hadak tar pangthek tar. Nangtum pi eso nangkombi pen nangkari pon aku pi pen. Non ansi lamthe kepaklang ponji aphan nangtum dai do-an ajakong nangpi dunlo, ning arong pen nangpi neli mai ko dun pen nangtum ta neli thang nangpi movie ta nangkobi dun pen apot neli ning arong pen jutang akardom nangpajir kardom. Sir, nanglitum labangso Semson Sing Ingti kedeng la nanglitum office asai madung along nangtum mai chedon sor lo bo sir la tongso ke laso asom along ya. Ahok lo, laso abang nelitum pini ladak abang ke inutnat isinat ladak abang nelitum ke hili kepat avelo. Nelitum dak jutang kochot kali. Pini ladak abang ke nelitum pen keklem barim atum Morsing Kathar ta dolo, award kelongtanglo, Rong Asar Horen Teron dolo, havar amei ladak nelitum do-an pen lasi, ako Borjan Development Committee atum ta President Secretary, anparta me lem Chairman Sondu Timung atum ta chenglok. Lapen pini ladak nelitum lasi arloso asong ko atumlo, Rasinja asong ko asitem lo non abang ke ta Rasinja asong atum ta pu Bina Terangpi, Bina Ronghangpi pen chenglok. Laso abang ke nelitum ahin pen ladak ke komatne ke hili kepat pu abang ke avelo. Lapen ali jitum office tame pathelang. Parpiklo pini Borjan media akorte atum. Pini ilitum Borjan along itum a-EM Soron Rongphar akhai ladak ilitum along Borjan havar amei chatai along nangkomri. Lasi laso komri alamthe aputhak nanglitum nelitum havar amei atum aphan lamthe nangkan lasi kechengsi nanglitum media akorte atum aphan neli ning aklong pen havar amei ahin pen kardom nangpajir. Lasi lahenlo laso kevang abang ke non kedobom ilitum Borjan a-EM Soron Rongphar akhai. Alangli kai a-period, alangli non EM mandet pen nelitum hala dak Borjan mate Hidipi along laso Karbi asinsap ilitum ko-an aningkan pen lone sitame ilitum Karbi Anglong District Council along det pen sitame laso asinsap ilitum pini theklonglelang. Lasi laso asinsap abang ke Semson Sing Ingti ke Karbi Anglong District Council nangkepalong kisikang keng pu abang pu hok si ilitum a-EM Soron Rongphar abang mathalo, nihang nathu ilitum Karbi akhei atum nokbi pen chenglok, kethe kere pen chenglok, longri longpat pen kachepaduk kita ilitum laso asinsap ilitum theklongle. Lasi laso asinsap ketheklongle pen alangli kamatha patsiki. Pini arni an alangli ilitum along iru Semson Sing Ingti Karbi Anglong District nangkevanpi cheng. Laso apharman aphan pini Borjan angkang mate Hidipi along ilitum aphan long-e nang sonsi si, laso long-e kesonsi jati eji pu ladak adim aklong nangkelang. Lasi laso adim aklong nangkelang, nelitum havar amei do-an, lapen dak rong asar, rup asar, lapen ke man peng kedo atum an chetong dolo. Lasi laso nang-epi alamthe abang nelitum Borjan arat neli meiphu pu alam ta kali. Borjan arat nelitum ladak Hidipi alongri kethe keding kedo-an abang ke nelitum ke alangliphan laso abang ke nelitum ke ansose choro partiklo, ning aklong pen abang ke alangtum aphan ke lason athak. Aman apeng kedo nelitum aphan dak imahang nangpaklang, nilip nihang pen le abang ko nelitum laso statue ketheklongpok pulote nelitum dak ke ko-ansi ining chethethe detji ma, ko-ansi ining arongre detji ma, ko-ansi ining kangsamse detji ma pu abang ke nelitum ke alangliphan abang ke choro pon parpik nangji pen nelitum choro parpik. Lasi laso abang ke alangli laso pensi non okor la chot kali, non ladak abang ke Semson Sing Ingti so akumlin si nelitum aphan nang-epipo. Puthot alangli pini lam dak lamchak pitikanglo, non kethirthip Borjan along jutang havar amei kepathirthip achatai along, Bojaru aklam along abang ke alangli nelitum aphan ako lamthe pitenglo. Hala dak abang ke lun kan achatai adim pinak apot lasi lun kan achatai adim tame hala tare. Iru Rangse Sarpo akumlin pen tenglok, Serdihun, Longbi Kidu, lapen ke kaprek kaprek adim sitame alangli abang ke long-e kesom ponji aphan alangli amang koman mate, amang koman aso ateng pen alangli lamthe ta pini dak nangpangdak petang. Lasi laso lamthe ta nelitum ke choro par. Borjan havar amei Karbi Jutang Asong pen chenglok dak Borjan havar along kethe keding man peng kedo atum pen atum si kechingvai dolo dak Semson Sing Ingti akumlin, Kru Semson Sing Ingti akumlin padap nang pu chingvai mek dolo, lasi adim kelanglo. Jasa akumlin semar ikbomlo non, tang kechot lang, tapi tang datang pon, so kan nasi pon tapi ma pon. Lo adim kangvailo. Di arang kithi an mo kangthang ko, so mensi ko sida kangthang ko sida jisik me ko, so kan sing lo. Lalo ilitum kadokave chinilo, Semson Sing Ingti ke, Kru Semson Sing Ingti abang ke Karbi akhei, mane Karbi Anglong apo lo, pusi itum phoklo. Itum alangphan kachipimo, nohok kachipimo-et ason pen lo, alangli kithi ahut, ani ahut ason pulote itum milur ke kei. So abang ke padu do-olo. Tame pemane adim pu hala photo frame hinkok. Asonsi pinjong chot ati, seta abang ke binong le semar nangpo, so kan si chingvailo. So angthek dolo pulote tovarpi kedam mat kevang atum ta theklongpo, je Semson Sing Ingti, ansi je mane, amen theklonglo, pike adipo, komat pima pu. Te itum ke chini tahai lo, chini atum si onglo, tame chini atum doi la. Ate dar ta ino di, lang lang, chinilo komat sama, so kan si, ate itum dongdung Karbi Anglong lo, tok anu sene, Semson Sing Ingti atum ke, sepakat ya, nangsot. Ya, laso aphan pen lo, laso aphan kata chini. Sik mek lo. Laso aphan chot chini. Sir, la Semson Sing Ingti laso ate chu ke ko-an bak padingji sir? Non kesemar ke ajon keding feet 10 nangji pusi hala kaselam vek abang nangpulo. Nelitum ke pathiji pusi matha office tame alang pulo. Kelang along dojo nangji pute feet 10 nangvekji. Lasi feet 10 dolo, ako non hala padong adim ako feet 5 bak pangtui nangji. Si ingtui o thi o an pin pu bon neli kachini ateng pu tangte. Feet 10 ke lu chini kan ke. Ko-an ma ke tumuri te kathak ke feet 5 ra chitim si dodo. Tame non ke laso chitim. Laso si der an ding nangkokpo. Ke la-an ke feet ime pu selang pu. Te selam ver ta un-e ta isi do ako, konane alang theklong dolo lake selam ver ke abang. Konane asap o pajap chok, konane kechung krengpi, pa son pu pajap hop, son ahir asang abde titi. Ahir asang ta do nangji, alon do nangji, lalu pu tangte mesen pu alam pu kan si la-an pasti. Chok de, chok. Mo aphi thak, thang kasiksak abi pini aphan puta nelitum achatai abang lang. Pakasi pini abang ke dak nelitum lamrai dengpondetlo. Lasi laso kekim kerang along abang ke helipad ke avelo. Lasi laso along tame nelitum pu Nilip Nihang pen kevang tame isi thekdak nangji. Laso nangketheklong ke lo ke, ketheklong pen ladak abang ke amuk area Hidipi lo ma. Halaso Hidipi lo pulo tangte Semson Sing Ingti a-statue lo pulo dak abang ke isi ilitum chetangthang do. Hala dak ke lason do theklonglo pute. Jene ba West along son son ilut Mereng Bohom isi pi theklonglo. Thong Nokbe theklonglo. I lapen ke akaprek kaprek arecho kethe keding atum ande theklong son thot. Lasi pini hang atum anta ladak ketheklong dak iphan si tum lam dak pidunlo, ke pressure lo. Ke ko CM, EM sir ta pulo, jo non CM aphan ta ansi alangli choningri ponlo. Lasi son thaksi Kaziranga along, ke hala Grompani along tame Assam pen nangdut choklo pulote. Assam pen nangdut loge loge Karbi Anglong ke kopi asin sap theklong pulote lake track dak lote lake Karbi Anglong lo pu. Laso aphan tame anuttin aphan kepachethang ponji aphan mang hala ta alangli ke muhet ta ningjelo. Hadak Jambili athong thom thom, pan khetan, hadak sonsi nangpo. Lapen Karbi Anglong ho laso district yang ho ta founder lo, lasi Semson Sing Ingti ta ho, Songbe ta ho, Muniram Langne ta ho. Halaso aphan tame itum a-CM sir aphan kopuya. Itum abar amei ahin pen ta alang aphan te choro pajir. Mesti neli lam sington itum kardom.